Maeve agus tarv coolne le Siobhan Larkin agus Charlie Krantz. Ba I Maeve banrin connachta, dunne canary a bar in Earn Tra. Vi kocht lahan lauder ike, agus I commasach an laar chaha, agus a sail iketene. Lig alel a farkele, nach raibh seo fear chorbe. Agus vinse salt as fe ag maga fuhi. Cé again an canara is fear a bheith a chestíoch sé. Kinte, tá níos mó míne agumsa, mar sin is mise an té is fear. Dhéanach Maeve ground den scéal ach, le fearna ancient, cur sé asti. Bhí a is ake, go raibh I an canara a bar in Earn. Ach níor híl sí riamh go raibh irthí sin a chrathú de eilil. Tránón amháin agus iad ag dul a lí, thuchraigh Maeve go raibh sí brean den bhaga. Níl dabhta ar bith fí, is mise an canara is fearr in Éirinn a dúirt sí lena fearr céile, le súil íote. Léim eilil in orda mar a bheag tine ar lasa faoi, agus dúirt. Lan mise mar sin, rachamid chuig an seléir, agus curimid armín irig ag an paráid. I stig sa siomra mór, haring siad amach a good ór, agus a good seod ar fad. Le bracha an lé, heasadar ar dara, taobh le taobh ag féchant ar a good savras. Rinne eilil tuchas ar a smig. Bhí cuma chroma ar bhéh. Bhí an méad céanna savras a bert. Beidir a gúil míid ar chóchéim lena chéile mar sin féin, a dúirt an rí agus é ag méanfach. Ní raibh Maeve peoch sásta áfach. Curimís ar narim I gomparáid mar sin a déalach sí. Thug siad an lá go léir, ag taringt a nuas a good cléifte, a good sláine, agus a good tóna. Le titim na híthe, Bhí a narim corra I gomparáideacha, agus fós féin, bhí an méid céanna a ríiseacha. Anis, nach bhfuil míid ar chóchéim a dimpig eilil, ach hastig ó bhéh a mórcht féin a chruthú gan cheist. Cric na stáblaí a dógur sí. Cach Maeve agus eilil an chuid eile den ihe, ag chur a good stoc I gomparáid. Ar dara, chunig siad go raibh loch an stig ar chóchéim. Déarach an sin, hósigh fion vanach, tarabh bán olmhór, agus heas sé sa dorgadas. Fuin an tarabh le tréad bhéh, ach bhar sé le henebhethe eilile ó bhí sé an óg. Bhí darúd déant agam ar Jon vanach, a dúirt eilil, agus é ag gára. Well, sin, is lomsa an tarabh, agus dábhrí sin is mise an tar chanasí. Dar nó, ní réintigh Maeve leis seo. Bhearraigh sí, dó, go raibh lé féin an tarabh, fiú má bhí sé istigh le henebhethe eilile. Agus Maeve agus eilil ag dul a lí fiara. Harig eilil an tarabh a roint le Maeve. Ní rannig mé leat é a dúirt Maeve go fórálach. Bhíg Maeve ag górnáin an ihe sin. Bhí mion irthaí an bua a bhainteach. Cuidigh sé ar tharabh a bhí ag an tríseach dára mac éachna ag cóla I chuige ala. Bhí sé ráide go raibh an tarabh seo, comór, go nálach sé an grian ar lá tháirg. An lá árna bharach, chur Maeve scart ar na timrí bogáiste a bhí aici. Dúirt sí ló, taistil go cóla agus irid airgid is a bhí ag taistáil a thuairt do lára don tarabh. Beag an tarabh sin agam, is cuma ceann costas a bheith Maeve. Fiú má thógam é le láimh láidir. I raibh éon obair mhór le dáire. Bhí an tarabh dán cúilne,
Mór mílteach ach bhí costas go leor ag baint le a chathú. Bhí an tríseach lánsásta é a dhéal. Bhí méamh leis an tóir a thuairt lé an ládar gcionn, agus an taramh a bhailiú. Rinne na timirí téalóra le féasta mór i gcuaille, roimh éile dóibh go connacht leis an nuacht. Ar an trochúir ag an féasta, rinne na timirí mórtas mór den scéal. Ag rá go méach an taramh tóga ag an manraí an méamh, fiú mar ar díal dára an taramh lé. Bheadh sé scioppa céag an stró dá méach arthaí a dúirt siad ag bolmántacht. Bhí fargar dára nuair a chula sé seo. Chur sé scéal chuig méamh go raibh an marga briste. Má bhí an taramh uithí go fáil, bheadh arthaí trid i gcoinne a airm siúd chun é a fháil. Níor chur seo isteach nó amach ar bhanraí an méamh, a bhí ionta faoi réir ar siad a lú, agus chur sí fis ar drí. Dún an drí a thuaile agus rinne sé túr. Gheoigh tú mian de chrí, a teochaigh sé ar chostas mór, a dúirt sé de chogar. Mar ag an cha ar feadh tamil ada. Cail for bionta saidúrí, agus lag for golóir ferganibh. Cé go bhaig tú an taramh, ní thioccha gas ach míltanas agus sléacht sa tír. Cuir an bhanraíon an drí chun bóthir. Bhí si dírithe go thomláin ar gabhain cúilne ag an óthú. Leis sin, in áirde ar a carbad lé, le dul I mbun catha. Bhar an trid seachtain I níomh seachtaine. Díreach mar a bhí ráite ag an trí, chail méamh agus dára na céata trodaí. Tháinig eilil le trúpaí ag trid in éanacht le trúpaí bhéamh, agus tháinig rudarí na créimhe rua as ola chun cabhrú le arm dára. Ní raibh mar thora ar seo ach fad a chur leis an gcuimhlint. Ar deire, dairg le banna beag déir bhéamh, bris isteach sa stábla, agus an taramh mór a aimsiú. Go dainn, beithíoch ol ásach a ba an taramh seo don cúilne. Bhí sé cantalach, cortha, agus ag grada hart ar na fear. Smachtaigh siad é le sláine, agus le rópaí, agus thóg siad go campa bhéamh é. Tá ár gcuid a gin a dúirt bhéamh, seo linn. Dil an bhanraíon agus a fear céile ar chonacht. Ba mhór an díomháil a rinneach dá naram. Mar sin féin dúisigh méamh eilil go luath an bhaidin dargion agus feirt ina súile. Anis, déanaimid gomparáid idir na taramh agus feicimid ar deire, cé gine an duine is mó le háirimh a dúirt sí le drana. Chléin eilil a cheann go lag visnúil. Bhí á féile inis gur thosaigh sé an comórtas seo an chéad lá, ach bhí ás go mbeadh craoch leis go luath. Tugadh fionmhenach agus dá an cúilne go cró olmhór, agus tháinig na slúite ag brathnú. Dógur an bhanraíon go mbeadh cá idir na taramh chun réiteach a fháil ar cé a chu méamh nó eilil an canra ab air. Réit na beithíg I dro a chéile agus thosaigh an trid. Lean an cá lá in níag lé, có mór is có láidir a bhí na beithíg seo, go raibh siad an ann trid níos fuide agus níos tréine ná airm ar bé. Chail na slúite spéis sa cha, agus dág siad an láthair le fille a bhaile. Tar éis caicíise ag trid, dearg fionmhenach triseach agus bharigh dá an cúilne é. Dardig an taramh dán a cheann go bródúil. Ní raibh fág ann ach méamh le bula bos a thuirt. Ní raibh dáil cúig na créachna fós áfach. Phléasc sé tríd an glí, dimigh sé dán réitrí champaí bhéamh agus eilile, bhil sé an réocht am lán,
lean sé leis le fréach farige tríd an tír go dtí go hreis sé an bailárís I gcuaille. Bhí droch rairc ribh an taramh an sin. Bhí a bhailis criste ag an gath gan fága ann a cúpla baháin agus cur gine fánach. Céasta agus mire le farag lean an taramh I dán ré go dtí nach raibh fach ná phríde fága I gcuaille. Hír I gconacht thosaigh méamh agus eilil ag attógáil a riachtaí agus a gcuid samhras. Bhí an túfás cailteacha na tarimh san áireamh ach féidir ar chóchéim fiara. Agus dan siad mar sin, nó sin a dúradar, óig a sin amach.